Kwa mbele nyakoro mgajuang jalop jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osingo ketayanga duond bura mare juma manyien. Duond bura mowacho ni koro dhi kelo kanyakla oganda duto mane aluora god Kenya. Nowuoyo kar chung od bura ma Juja kamano okwayo rawere mondo miyo ugoko okaw pande. Kabende oyango ni onge gi to ni gibiro golo jatend piny Kenya William Ruto e kom e yiero mabiro ka kodeo ng'at moketi kaka jakom IEBC. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kawuono nochopo e kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya Magomano mantie Juja kamano oyuoro e nyasi mar lamo kotene ko josiasa masire. Gachagua osingo keto ayanga duond bura mare mar siasa ma owacho ni biro kawo loch e yiero mabiro e kinde ma jotelo manote ne onyiso siso margi e ndikruok e duond bura no. Na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo. Mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow, ametengeneza mahuilu baro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko. Hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani tumiminike hapo tulaunchi chama tuweze kuingia kwa chama ndani na pia zile by election zote ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Sisi kama wakazi wa Juja tutakushika mkono na kutembea kwa hizo by election kuhakikisha chama yako imeshinda katika jamhuri hili letu la Kenya. Kaotene gi jotelo mamoko onyiso chuny ng'ich mare ni jatend piny Kenya ibiro goli apisi kao kodeo ng'at moketi e kom dul matayo yiere pacho ka IEBC akoro kwayo rawere mondo mi owugo kondikre mar goyo mbulu e yiero mabiro. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Majenzi mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali jenzi na muomba muende mchukue vitambulisho mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani. Kwa sababu kwa polling station, watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Gachagua onyiso yie mare gi doho pachoka ni biro yalo buche e yo mowinjore ka gilieko ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ni apisi tok chik akoro gidwaro mondo mi jatend piny oduok arita mar Gachagua. I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. We are telling the President William Ruto arudishe security ya Deputy President. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya mama boys. Tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe.